halaman 178. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'na tahaddi da'wal khariq dalilan ala da'wa. Dalam pelajaran yang ka lalu, bicara tentang hal-hal yang terkait dengan mukjizat yang na bak Rasulullah. Dilikot mukjizat yang na bak Nabi, saboh sifeut yang dengan sifeut tersebut adalah mendapat dalam pandangan saboh buet yang buet jih agak khariqan lil adah. Secara kebiasaan hana mungkin tateurimong, tetapi secara kenyataan ka deuh na. Ureuëng geutanyoe kheun barang luar biasa atau geucrik adat. Tetapi geupeuikat lam sigoe teuk barang tersebut adalah sesudah mendakwa dirinya sebagai rasul, geutamah bacut teuk kait dengan hana sanggup mu'aradah. Lôn Rasulullah, inni Rasulullah ilaikum, kheun sidroe rasul. Kemudian untuk tanda kebenaran nyoe droeneuh nyan sebagai utusan Allah, neupeuleumah lé Allah Taala saboh barang yang barang nyan khariqil adah. Hana mungkin secara kebiasaan, tapi terjadi di luar kebiasaan. Lam sigoe teuk beurangkadup cara ureuëng laén untuk iatasi dengan hana sanggup dilakukan perlawanan. Ini adalah makna yang menyangkut dengan mukjizat. Beda dengan sifeut sihir dan beda dengan sifeut syu'uzah. Sihir itu adalah kon terjadi ba'da dakwah nubuwah, dan sihir tersebut adalah namun jih khariqil adah, tapi ék dimu'aradah. Padina kemampuan dan keahlian umat daripada Nabiullah Musa yang memang penyihir, tetapi tandingan tersebut ék na dilakukan tandingan lé ureuëng laén termasuk oleh Nabiullah Musa. Maka dengan sendiri jih penyihir nyoe adalah hana itamong di dalam mukjizat. Dan yang kedua, hai tamong dalam mukjizat adalah yang menyangkut dengan tulisan geutanyoe kheun syu'uzah. Syu'uzah ileumèe ureuëng Aceh kheun ileumèe akrobat. Ha, ileumèe sulap, syu'uzah. Hi ka meukoh takue lé nyan meuikat lagèe sèt puléh lom. Nyan pih kon dalam posisi adalah mukjizat, namun secara pandangan geutanyoe agak terjadi luar biasa. Meunyoe meunan, anteh lheueh teujadi geudakwa droe keu rasul nyang na dilikot lahé barang nyang takhriqul adah, peue makna tahaddi? Wa makna tahaddi da'wal khariq dalilan ala da'wa. Kemudian makna tahaddi itu adalah da'wal khariqi, geubri saboh dali nyang agak luar biasa sebagai dali di ateueh dakwa nyang pertama. Inni Rasulullahi ilaikum, itu dakwa awal. Sesudah inni Rasulullah ilaikum neupeugah lé Rasulullah, lalu lahé lah nyang keudua, itrém buleuen tamong lam bajée. Sesudah inni Rasulullah ilaikum, lahé nyang keudua, ék peuudeb ureuëng maté bak Nabi Isa. Inni Rasulullah ilaikum, di antara laén Nabi Sulaiman adalah bisa bicara dengan angén dan dengan dikir-dikir laén. Kesimpulan adalah sifat yang menyangkut dengan khariqil adah, adapun tahaddi, yaitu aneuk geupeugah droe keu saboh makam, yaitu saboh sifat nyang ka neujok lé Allah Taala, maka untuk membenarkan putra nyoe bit nyang ka geupeugah pertama, beugét di yang kedua. Inilah yang dikatakan adalah tahaddi. Lalu kemudian untuk membenarkan apa yang salah langkah awai. Nyoe geupeugah droe keu rasul, ipeubeutôi tutoe nyan nyoe rasul dengan meurumpok makna bunoe jih luar biasa. Ke luar biasa tersebut adalah dua tahap, imma bilisanil hali wa imma bilisanil maqal. Adakala meurumpok barang nyang khariqil adah dengan lisan hal, adakala meurumpok khariqil adah dengan lisan maqal. Lisan hal leubeh afsah nibak lisan maqal. Artinya, tutoe-tutoe nyang jiteubiet bak babah para rasul, dengan sikap nyang jiteubiet bak para rasul, leubeh jeulaih, leubeh kuat, leubeh membenarkan droeneuh nyan nyoe rasul deungon meurumpok kon ngon tutoe droe geuh, tetapi deungon sikap droe geuh. Karena adalah untuk putra nyang tapeugah leubeh teupeungaruh keupada ureuëng nyang deungoe putra nyang na hal bak geutanyoe, keutimbang teupeungaruh keupada ureuëng deungoe putra nyang na tutoe bak geutanyoe. Taneuk peugah lé geutanyoe nyoe ubat teumon. Meunyoe ureuëng meukat memang teumon, hana peugah kawat teumon, ék puléh teuk peuyuet neueu lôn kiban tukang meukat. Nyan bagaih bloe nyan. Tapi meunyoe memang upuléh untuk teumon, droeneuh nyan ureuëng kurus, treb ipajoh. Ék nyan mantong keu cuntoh nangko. Meunyoe geutanyoe ureuëng beuet peugah lôn ureuëng meudagang. Ipatéh jeuet, hai patéh jeuet, tapi sikap ureuëng beuet. Ada hana peugah lôn ureuëng meudagang, pi patéh. Nyoe geutanyoe nyoe kon ureuëng lam dayah nyan. Dan peugah lôn ureuëng dayah, dayah idéh iputôh nangko. Hana rhot até, wemban that potongan nangko. Tetapi sikap meusikap dayah. Pat katanya lôn jak sikula kon, hi aneuk dayah kata. Ya, nyoe beuleuheun nangko nyoe. Jiboh yum lé ureuëng kon ngon tutoe nangko ngon sikap. Leubeh bagaih nangko. Nyan mantong hinoe lam dayah, dia dawa gampông. Nyan aneuk dayah, dak aneuk dayah ka ipiôh main bola teungoh maghrib. Dak aneuk dayah ka hana jeuet keu begal kan? Nyoe hebat lé nangko. Jadi nyoe nan tolong lakukan dengan sikap yang lebih afsah ketimbang dengan makal daripada sikap. Geukheun teuk Allah lisanul hali afsah min lisanil maqal. Sikap sidroe ureuëng leubeh teupeungaruh keupada ureuëng nyang deungoe ketimbang daripada adalah peurkataan sidroe ureuëng. Nyan salah saboh daripada ibarat nyang meurumpok deungon baca-baca untuk keu peudoman. Kemudian na nyang panyang lom ibarat jih. Halu rajulin fi alfi rajul khairun min wa'di alfi rajul fi rajul gitu. Meunyoe jeuet tuléh lam ulée, tuléh lam ulée. Meunyoe hana jeuet tuléh lam ulée, tuléh bak keureutah. Halu rajulin fi alfi rajulin khairun min wa'di alfi rajulin fi rajulin. Sikap sidroe ureuëng 1000 droe ureuëng kalon leubeh jeulaih, leubeh bagaih teupeungaruh ketimbang 1000 droe ureuëng peugah sidroe ureuëng deungoe. Ureuëng peugah 1000 droe ka nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem. Geutanyoe hana meuteumé teuh, padahai ureuëng deungoe sidroe. Artinya, 1000 droe geutanyoe peugah hana cocok ngon buet teuh, meusidroe hai patéh niko. Tetapi kira-kira jih sidroe geutanyoe peugah, tapi cocok ngon buet, mungkin 1000 droe ureuëng patéh niko. Nyoe pih peungaruh, meunyoe meunan, peungaruh teungoh beulajar beumeunan, peungaruh eunteuk akhé bak woe beulajar meunan. Nyan beukah ureuëng dagang. Nyoe, teuta eu sikap nyoe. Kemudian 1000 droe awaknyan bakri, eunteuk eu sikap hai patéh. Jadi nyoe, atra nyoe kon keu teungku keu bandum teukeunong nangko. Sehingga adalah nalah nilai dan nayum dalam pandangan, baik daripada makam Rasul ataupun makam geutanyoe sebagai umat daripada Rasul. Maka inilah kata-kata jih, halu rajulin adalah fi alfi rajul khairum min wa'di alfi rajul fi rajul. Bak singkat kata, wada lisan hal afsah min lisan maqal. Dua-dua kata-kata nyan adalah makna jih satu. Dah. Wa qad darabal ulama'u li da'war rasuli ar-risalah wa talabihil mu'jizah minallahi ta'ala dalilan ala sidqih. Dan sungguh menjadi melakukan, membuat satu kebenaran, satu ketentuan. Dipeugah keu saboh ketentuan, saboh memang aturan oleh para ulama untuk geudakwa rasul lé para-para rasul, dan teuntang hai geutuntutnya bak rasul mukjizat daripada Allah Taala itu sebagai dali ateueh beutônya rasul. Sama dengan jih untuk membenarkan adalah rasul. Nyoe rasul ngon hana rasul adalah salah satu daripada jalan jih ada geudakwa lôn Rasulullah, maka lagée nyan teuh meunyoe toh gata rasul tabri teuk kuota saboh barang nyang leubeh bak gata mukjizat, maka neupeuleumah lé Allah Taala. Meunyoe meunan, mukjizat tersebut itu seakan-akan jiduek bak makam tutoe. Mukjizat iduek bak makam tutoe. Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn rasul neukirém keu droeneuh." Benarkah tutoe tersebut, apa yang dikatakan oleh para rasul droeneuh nyan sidroe utusan Allah, atau hana? Lalu untuk nyang membenarkan nyoe utusan Tuhan, droe Allah sendiri membenarkan, "Nyoe jih nyan rasul lôn." Tetapi neujaweueb lé Tuhan, "Nyoe jih rasul lôn," kon ngon qauli, kon ngon kalam. Tetapi neujaweueb lé Allah Taala, "Nyan nyoe rasul lôn," deungon neujok mukjizat. Maka mukjizat nyang neujok lé Allah Taala kepada rasul itu adalah seakan-akan Allah Taala hantom neubri mukjizat, beukah buleuen, itamong, ibi ié bak ujong jaroe, ipeurlui lé awan bak Rasulullah, lagée-lagée teuh lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Lôn utusan Tuhan keu droeneuh," seakan-akan Allah telah bicara, "Sadaqa abdi fima." Peue nyang ipeugah droe lé Muhammad jih utusan Tuhan nyoe. Tapi Allah hana neukheun deungon kalimat, deungon bahasa tersebut, tetapi adalah Allah neubri deungon keadaan nyang laén, yaitu neubri mukjizat. Ini pula halun, Teungku. Allah neujaweueb nyoe nyan utusan lôn deungon hal, namun Allah Taala hana neujaweueb deungon kalam. Wa yu'lamu dzalika 'ala darurah. Wa yu'lamu dzalika 'ala darurati. Meunyoe nan deungon neujok lé Allah Taala satu hal nyang khariqil adat, mukjizat nyang neujok lé Allah Taala bak sidroe ureuëng, maka untuk dapat dimaklumi ya atau tidak, benar atau kon nabi nyan, yu'lamu 'ala darurah. Makna jih, meusidroe ureuëng han ék tapeudusta lé, hana payah peugah bukti lé, Teungku. Artinya, meureumpok jinaweueb deungon hal leubeh le ureuëng patéh dan leubeh bagaih muphom bak ureuëng, itu yu'lamu bi darurah. Ketimbang adalah tapeugah deungon qauli. Apabila meuteumé mukjizat bak bandum para rasul, bandum rasul na mukjizat. Dan kebiasaan adat Allah mukjizat nyang neujok kepada rasul itu adalah peue atra nyang ka neujok kemampuan kepada hamba Tuhan pada masa rasul tersebut. Meunyoe kemampuan memang keahlian umat Nabi dan kemampuan hamba Tuhan bak watée nyan neuangkat sidroe rasul, maka sama dengan mukjizat nyang neujok lé Allah Taala keu rasul tersebut di ateueh kemampuan nyang ka terjadi pada umat itu sendiri. Kemampuan nyang na bak ureuëng-ureuëng nyang na bak watée nyan leubeh ahli di dalam seumeugét-seumeugét. Tetapi Allah Taala neujok kemampuan kepada rasul nyang neukirém bahwa peue atra, Teungku, bak jaroe sidroe rasul, hantom neumat beusoe lagée ureuëng teumat teupông, Teungku. Keahlian sidroe ureuëng peugét lukisan, peugét-peugét daripada benda mandum, Teungku. Neujok mukjizat jih kon ngon benda leumiek geupeugét lukisan, tetapi ngon beusoe geupeugét lukisan, Teungku. Maka sama dengan jih kemampuan nyang na bak rasul di ateueh kemampuan nyang dimiliki lé umat. Kemampuan manusia watée Nabi Isa ahli pengobatan, Teungku. Hana peunyakét nyang hana puléh dan hana peunyakét nyang hana aman. Tetapi Allah Taala neujok keu Nabi Musa adalah peuudeb ureuëng nyang ka maté. Sedangkan mereka itu ék ipeupuléh ureuëng sakét, tapi ureuëng udeb. Nabi Isa ék peuudeb ureuëng maté. Sama dengan di ateueh daripada nyan. Akhir, silisek-lisek dan siceudah-ceudah bahasa, bahasa Arab. Hana lé bahasa nyang paleng faséh, paleng gét bahasa Arab. Kemudian Allah untuk menandingi kemampuan keabsahan dan kefasihan ureuëng Arab, dikirim oleh Allah Taala Al-Quran. Quran tersebut walaupun bagaimanapun faséh, tinggallah faséh ureuëng Arab, libang daripada peue atra nyang ka tersirat di dalam Al-Quran. Meunyoe meunan, inilah salah saboh daripada barang nyang yu'lamu bidarurah. Hana payah tapeugah leubeh panjang, jiakui, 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 Teungku. Meunyoe meunan, untuk nyak leubeh lagot, leubeh nyoe peue atra nyang ka tapeugah. Hana payah tamita le that ngon yu'lamu bidarurah. Sikap geutanyoe, peue atra sikap, peue geutanyoe, Teungku. Bék tameusikap deungon saboh sikap, padahai geutanyoe kon nyan buet teuh. Geutanyoe nyan buet, kiban tameusikap, peue atra buet. Meunyoe buet teuh geutanyoe ureuëng meukat, sikap, sikap meukat. Buet geutanyoe ureuëng mita keureuja pajoh gaji, sikap, sikap gaji. Ujong buet geutanyoe ureuëng teungku, sikap, sikap teungku, Teungku. Maka sama dengan jih hana payah tapeuturi soe teungku, Teungku. Nyang na ituri dari hinoe sampai ujong keudeh soe nyan, nyan pulen, nyan pulen, nyan pulen. Hana payah jak peuturi hari, Teungku. Pakon? Karena sikap. Ya, ini adalah mukjizat nyang na bak Rasul nyang jeuet keu peudoman leubeh luwah di tapeungeut keupada geutanyoe. Faqalu, misalu dzalika ma idza qama rajulun fi majlis al-muluk bimar'iyyin minhu wa musma'in bihuduri jama'atin wadda'a annahu rasulun hadzal muluk ilaihim fatalabuhu bil hujjah faqala hiya ay yukhalifal muluk adatah wa yaqumu an saririhi wa yaq'udu salasa marratin masalan. Fa fa'ala fala syakka anna hadzal fi'la minal muluk ala sabilil ijabah lirrasul tasdiq lahu. Neupeugah teuk keu cuntoh lé Teungku kiban cuntoh, misalu dzalik. Toh cuntoh seakan-akan Tuhan neupeugah nyan nyoe rasul. Bukti neubi ék peugét barang laén. Nyoe nyan rasul, neubi ék peugét beunda. Nyan nyoe rasul, neubi ék peugét kayée, neupeugét tungkat jeuet keu uleue. Contoh-contoh yang demikian itu, idza qama rajulun fi majlisil muluk. Tateukeudi lam kawan geutanyoe na taduek di binéh raja. Taduek lam kalangan sidroe ureuëng rayeuk, taduek lam kalangan sidroe ureuëng teuhoreumat. Lalu apabila geutanyoe na taduek lam kalangan sidroe ureuëng jih, bimar'iyyin minhu wa musma'in bihuduri jamaah. Taduek bak teumpat lam kawan ramé dan na raja di sinan, na pimpinan di sinan, ingin tapeunyampaikan sawa geutanyoe beudôh nyan. Nyan nyang beudôh dikeue raja sawa dan ingin taneuk teupeu kiban tanggapan raja ateueh geutanyoe beudôh. Lalu lé ureuëng nyang beudôh geukheun, "Wadda'a annaha rasulu hadzal muluk." Nyoe lôn nyang dong nyoe na neuturi, nyoe lôn kira-kira jih ajudan raja. Lôn nyoe ajudan meuntroe niko. Lôn nyoe ajudan gubernur peugah. Padahai lam kalangan jih hana teuturi, teupeugah barang keupeue neuminah keudeh, bék neuyue minah. Lôn nyoe ajudan gubernur peue neuyue minah. Lôn ajudan teungku keupeue neuyue minah. Lalu apakah iya dengan tidak nyoe nyan ajudan teungku? Atau sulet? Atau memang kira-kira peugah-peugah mantong niko? Lalu ipeugah lé ureuëng nyang peugah nyang bahwa lôn nyoe rasulu hadzal muluk. Lôn nyoe utusan Tuhan, utusan Tuhan meunyoe bak rasul. Lôn nyoe adalah utusan raja meunyoe bak manusia. Fatalabuhu bil hujjah. Meunyoe ka peugah utusan raja, ci kira-kira peugah droe. Meunyoe droe keuh nyoe memang ureuëng geuyue jak lé raja, dan meunyoe nyoe keuh memang ureuëng peundamping dan ureuëng nyang peuet nyoe raja, maka geukheun peue teuma niko, fatalabuhu bil hujjah. Lakée toh bukti, faqala, "Hiya ay yukhalifal muluk adatahu." Meunyoe meunan tanda lôn raja neukalon, teutroh lôn raja geuubah sikap. Sikap raja teungoh geuduek-duek, meunyoe teutroh lôn han geubeudôh nyan tanda kon lôn ureuëng nyang geuyue gobnyan niko. Meunyoe teuh lôn kheun lé lôn han geutem peugét perubahan tanda lôn kon niko. Lalu geupeugét teuteuna, meunyoe lôn nyoe utusan raja, tapi peue teuma nyang neupeugét lé lôn raja geuikuti niko. Kemudian wa yaqudu wa yaqumu an saririhi, maka raja nyan meunyoe hana patéh, teutroh lôn geubeudôh bak geuduek neu nyoe teuh. Hai troh lôn geubeudôh, teuntèe tanyong ho keuneuk jak peue teuma peureulèe. Wa yaqudu, lhèe goe geubeudôh, lhèe goe geuduek. Nyan kheun sidroe utusan niko. Kemudian dibeudôh duek lhèe goe, masalah nyoe contoh. Até troh lôn geuhôi laju, ho keuneuk jak, soe keuneuk jak tanyong, deungon bahasa laén jeuet cit. Lalu kemudian untuk bukti, fa fa'ala, maka teutroh ipeugah droe nyan, bi troh ureuëng nyan, bi geubeudôh raja. Geubeudôh geuduek, geubeudôh geuduek, geubeudôh geuduek. Meunyoe meunan antara tutoe ureuëng peugah deungon nyang ipeugah raja jih, nyoe lagèe nyan. Meunyoe meunan, fala syakka anna hadzal fi'la minal muluk ala sabilil ijabah lir rasul tasdiq lahu. Meunyoe meunan nyang bahwa geubeudôh duek raja. Lhèe peugah lhèe goe, geudong raja. Nyan seakan-akan dong gobnyan lhèe goe, duek gobnyan lhèe goe, nyoe nyang jih peugah bunoe. Ipeugah lôn nyoe kira-kira ureuëng memang peureulèe ngon raja siat. Hana mungken kah kon potongan jak bak raja. Meunyoe han patéh, teutroh lôn lam kawan nyoe geuhôi lôn teuh. Troh keunan bi geuhôi teungku. Ho ka keuh keunoe kajak lôn, depan lôn hana keudepan. Maka deungon geukheun lé raja keunoe jak, oh nyoe bi geupeugah. Dak mungken mana jak beudôh raja. Ini adalah manusia sesama manusia. Lalu rasul juga demikian. Dipeugah lé Allah Taala, gata rasul kepada manusia mandum kepada hamba lôn. Tapeubuet, meunyoe ilakèe peue teuma barang teuk lôn bi niko. Geupeugah teuk, lôn utusan Allah. Soe peubeutôi? Neujok teuk mukjizat. Mukjizat lagée ka geudawa, meunyoe han tapatéh, ulén akan teujadi. Meunyoe han tapatéh, pulan akan teujadi. Lalu apakah memang barang nyang ka dinyatakan teujadi, na jadi? Pasti jadi. Soe nyang peujeuet? Ya, nyang po jih. Karena Allah nyang peujeuet droeneuh nyan keu Rasul, watée nyang geupeugah lé uroe nyoe, teuntée Allah akan meulaksanakan sesuai dengan, maka geukheun teuk, yaitu neubri mukjizat lé Allah Taala kepada Rasul, seakan-akan jiduek bak makam sadaqa abdi fima balagha anni. Ha, ini adalah merupakan surah untuk membetulkan yang bahwa Rasul nyoe Rasul dengan diikutsertakan adalah jalan nyang ka peugah lé Teungku, yaitu dengan neujok sifeut mukjizat. Kemudian ateueh jalan ijabah lé Rasul dengan tateupeue lé nyoe li ilmi daruri bi sidqihi bila irtibab, bila irtiab, dan dengan meusigoe hana wéh-weueh dan hana ragu. Meunyoe meunan, wa nazilun manzilata qaulihi sadaqa hadzal insanu fi kulli ma yablughu anni. Seakan-akan beudôh raja. Demikian pula mukjizat nyang dikirim lé Allah Taala kepada para rasul, tutoe tersebut, buet tersebut, lagée-lagée nazilun manzilata qaulihi, lagée-lagée bak posisi. Posisi peue? Bak posisi tutoe Allah, sadaqa hadzal insanu fi kulli ma yablughu anni. Nyoe si nyoe, ureuëng nyoe, manusia nyoe, nyang ipeugah droe jih nyoe, nyoe, nyoe ngon lôn, nyoe jih. Lalu Allah membenarkan mereka rasul itu bukan membenarkan dengan kata-kata, tetapi Allah Taala membenarkan adalah dengan perbuatan, dan Allah Taala membenarkan dengan kenyataan. Apabila dibenarkan dengan kenyataan, maka menunjukkan yang bahwa rasul nyang geudakwa droe geuh kepada sebagai utusan Tuhan diikutsertakan dengan mukjizat, geuboh nan mukjizat tersebut barang nyang khariqil adah. Wala farqa fi husulil ilmi daruri bi sidqi dzalikar rasuli baina man syahada dzalikal fi'la minal muluk wa baina man lam yusyahidhu. Kemudian, wa nazilun manzilata qaulihi sadaqa abdi hadzal fi kulli ma yablughu anni. Wala farqa fi husulil ilmi daruri bi sidqi dzalikar rasuli baina man syahada dzalikal fi'la minal muluk wa baina man lam yusyahidhu. Untuk menunjukkan yang bahwa barang tersebut dibenarkan dan diakui beutôi lé manusia dengan secara darurah. Mau tidak mau memang secara jelas jeuet keu saboh aturan nyang hanjeuet talakukan penolakan. Apakah nyang hanjeuet talakukan penolakan? Keu ureuëng nyang eu hana meucéh. Hana perbedaan tentang hai jeuet keu ilmiah daruri dengan tapeubenar demikian rasul. Baik antara ureuëng nyang bak watée nyan na dan ureuëng nyang bak watée nyan hana. Rasulullah neubeunarkan lé Tuhan droeneuh nyan rasul, itreun bak buleuen beukah, itamong lam sapai bajée. Soe nyang patéh? Sahabat nyang meuteumé eu. Itanyoe jinoe nyang hana teumé eu bak gri. Maklum biet darurah cit. Kemudian ureuëng nyang masa Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Musa jeuet tungkat keu jeuet keu uleue rayeuk. Soe patéh? Ureuëng nyang eu watée nyan lé penyihir-penyihir patéh. Itanyoe nyang na jinoe pakri jarak that ngon Nabi Musa, mau tidak mau taakui biet darurah. Meunyoe meunan keubeunaran nyang ka neubri lé Allah Taala deungon tanda-tanda ia putra nyang geukheun, bak watée nyan teutab nyoe kareuna meuteumé eu, geutanyoe nyang hana meuteumé eu juga bék na tingkat keuraguan. Keusimpulan, putra nyang ka neuakui nyoe lé Allah Taala teuhadab rasul neuh, adakala ureuëng dan manusia nyang udeb simasa deungon rasul, bahkan geutanyoe nyang udeb di paleng ujong daripada masa rasul, teutab taakui hana ragu antara geutanyoe nyang dudoe deungon ureuëng nyang awai. Sehingga dalam bahasa Rasulullah, hana ragu ureuëng awai ngon hana ragu geutanyoe jinoe, le pahala geutanyoe jinoe. Pakon keu jeuet le pahala geutanyoe jinoe? Di ureuëng awai hana ragu geuh nyan nyoe rasul, deuh neukalon ié teubiet lam jaroe Nabi. Itanyoe hana ragu di nyan Muhammad rasul, tadeungoe gah lam jaroe Nabi na iteumé duek ié nyan. Taeu han sapeue tan, tapi keuyakinan teuh mantong bak sot. Meunyoe nan leubeh rayeuk nilai geutanyoe nyang han meuteumé eu tapi tapatéh, ketimbang ngon ureuëng nyang meuteumé eu juga geupatéh. Jadi, pahala bak ujong leubeh rayeuk ketimbang ngon ureuëng sendiri. Balek jih mungken han demikian cit, salah leubeh rayeuk, Teungku. Ureuëng jih nyang kira-kira bangkang dikeue Rasul, dan geutanyoe nyang bangkang dikeue Rasul, sama-sama cit, Teungku, leubeh rayeuk geutanyoe, Teungku. Pakon? Karena di ureuëng awai nyang ngieng ka geupatéh, geutanyoe nyang dudoe memang teutulék. Di ureuëng jih geupatéh karena ka lheueh geu-eu. Geutanyoe pakon jeuet taakui nyoe ngon kon, padahai han jeuet tapeukon karena hana ta-eu hana. Teutapi peue cit, meunyoe na geukheun di lam kitab, barang nyang neumé lé Allah Taala keu geutanyoe dan neumé lé Rasul, hana peureulée tangieng soe ba peue atra, tangieng mantong soe peugah. Hana peureulée tangieng, hana tateumé eu, Teungku. Pakri cit, 'oh tapareksa, soe peugah Allah, hana tanyong lé. Soe peugah Nabi, hana tanyong lé, Teungku. Hana meucéh tateumé eu hari ureuëng nyan, Teungku. Inilah kelebihan ureuëng umat Nabi, neupeugah Nabi, bak akhé zaman umat lôn leubeh le pahala jih ngon umat Nabi awai. Umat Nabi awai, peue ngon umat lôn nyang awai. Umat lôn nyang awai jihoreumat lôn kareuna na dih eu, rupa lôn kiban, sikap lôn kiban, buet lôn kiban. Teutapi umat lôn nyang akhé kira-kira hana jiteumé eu, Teungku. Maka leubeh rayeuk daripada manusia tersebut. Nah, satu. Yang kedua adalah umat nyang na awai neukheun lé Rasulullah, "Ini sahabatku." Nyoe sahabat lôn, kareuna meuteumé eu lôn, Teungku. Umat nyang awai, nyang akhé neukheun Nabi, "Nyoe syedara lôn," Teungku. Sahabat ngon syedara kan leubeh rayeuk syedara, Teungku. Ya. Rayeuk syedara, Teungku. Ha, lagée sayum syedara ngon sahabat. Sahabat dua lhée droe, syedara leungkap, Teungku. Jadi meunyoe meunan, untuk mita pahala, bék susah. Kiban mita pahala beusadub ngon ureuëng jih, Teungku. Tapatéh ngon ureuëng jih peugah, mungken dak hana leubeh tanyoe nyang sadub, pasti hana kureueng, Teungku. Nyang sadub ka na, Teungku. Walaupun hana teuteumé kalon wajah Rasulullah, Teungku. Illa annahu balaghahu bitawatur khabar dzalik. Illa annahu balaghahu bitawaturi khabar dzalik. Cuma nyang na perbedaan ureuëng jih ngon geutanyoe peue cit, yaitu annahu balaghahu bitawaturi khabar dzalikal fi'il. Fala syakka fi mutabaqati hadzal misal li halir Rasul alaihi salatu wassalam. Cuma nyang na perbedaan ureuëng jih ngon geutanyoe mantong teuntang hai adalah berita nyan meulapék atawa hana meulapék. Di ureuëng jih geungieng, geutanyoe adalah deungon na berita, nyan sagai beda. Adapun kira-kira untuk meuteumé maklum yakin bit darurah, hana beda. Karena adalah beda jih bukan karena memang penyebab troh, tetapi beda jih kira-kira jih lam sagoe nyan hana makna, pakon karena isi nyang troh saban. Beutôi Rasulullah watée deuh geukalon lé sahabat, ngon beutôi buet Rasulullah watée geutanyoe tamong di ujong zameun, sama-sama bak Rasulullah beutôi, mubi keuteut hana kureueng. Meunyoe meunan, nilai jih adalah sama. Meunyoe meunan, fala yartabu fi sidqihim alaihi salatu wassalam illa man taba'allahu ala qalbih wal iyadza billah. Fala yartabu fi sidqihim alaihi salatu wassalamu illa man taba'allahu ala qalbihi wal iyadza billahi ta'ala. Kalau demikian antara geutanyoe deungon ureuëng umat deungon sahabat nyang leubeh awai, geutanyoe deungon sahabat, geutanyoe deungon tabi', pulang geutanyoe deungon tabi'in, meusigoe hana teuka keuraguan lé barang nyang ka neupeugah lé Rasulullah, keuyakinan lé umat, lé ureuëng awai teuhadab peututoe Nabi, ngon keuyakinan lé geutanyoe nyang bak ujong jih hana meusigoe pih teuka ragu teuntang hai sidqihim, keubeunaran Nabi, keujujuran Nabi, amanah Nabi, tabligh dan fatanah Nabi, mubi keuteut hana teuka keuraguan antara geutanyoe ngon ureuëng awai, peue cit nyang na pada, peue cit meunyoe na beda, illa man taba'allahu ala qalbihi. Terkecuali baru na perbedaan sidroe-droe. Droe nyang sidroe-droe nyan nyang na beda karena hana geudeungoe, nyan kon karena memang hana geungieng, hana geubeutôi, tapi penyebab karena taba'allahu ala qalbihi. Ka neucap brok di tuha ateueh até. Meunyoe meunan adalah Brok jinoe Teungku ngon brok jameun nyan sadum. Karena jameun teuh lheueh eu meunyoe nan kon karena meudaleh ngon eu ngon hana eu. Pajih ragu ni droeneuh, ilôn hana lôn eu. Man pakon ureuëng awai ragu hana ragu, karena gobnyan geu-eu. Tetapi kon nyan Teungku, kon karena hana eu maka ragu, kon karena na eu han ragu. Bak watée Rasulullah Abu Lahab dikeue jih keujadian Teungku. Tapi han jiakui Teungku. Meunyoe meunan kon karena hana eu, karena peue tabaa ala qalbihi Teungku. Meunyoe meunan lagée nyang ka neutôb lé Allah Taala di ateueh até Abu Lahab sifeuet nyan han beuna Nabi, até teujadi bak ujong zaman pih sifeuet nyang ka neutôb lé Allah di ateueh até ureuëng nyang hana teubuka, sifeuet nyan neutôb lom lé Tuhan di ateueh até ureuëng nyang bak akhé zaman. Ya, itu ada bermakna nyang teuh Abu Lahab tu. Nyoe jih Teungku. Kon Teungku, asai nyang lagée nyan, lagée nyan dikeue deuh nyoe hana patéh, ban mandum Teungku kan. Gitu ya. Mandum Abu Lahab. Abu Lahab Teungku. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala sabatal iman wal wafa ala akmali halati bila mihnati dunya wa ukhra. Sabatal iman, nas'alullah subhanahu wa ta'ala. Sama-sama kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue talakée bak Tuhan, sabat iman, beuneupeuteutab iman. Dan nyang keudua, talakée beuneubi lé Allah Taala akan wafat ala akmali halati. Iman nyang kana bék neucok pulang lé Tuhan, kembali kepada Allah Taala di ateueh akmal hal. Akmal hal itu adalah lebih sempurna. Makna akmal meusapat ban dua peue Teungku. Iman meusapat, Islam meusapat, nyoe akmal. Iman mantong hana Islam, nyoe kamal. Iman sagai, Islam hana, kamal. Peue makna kamal? Tamong syeuruga. Tapi iman na, Islam na, nyoe akmal. Tamong syeuruga. Pat beda Teungku? Ha, meunyoe na kamal, na iman, tetapi na maksiat. Mukmin asi geukheun. Sama dengan até ujong deuh neutot lé Tuhan tamong syeuruga. Meunyoe akmal adalah mukmin muti'. Iman na, taat seb. Ha, inilah nyang kira-kira jih ureuëng nyang tamong syeuruga majanan. Meunyoe tangieng dalam kalimat dalam Al-Quran, ha, yoh udeb di dalam posisi mukmin, até meuninggai teuh kon ngon posisi mukmin geuyue, tetapi ngon posisi Islam. Kini ku galak najib. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum mu'minun illa wa antum muslimun. Ha, ni galak najib. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Teuntée padahai bunoe bak ureuëng neuhôi ya ayyuhalladzina amanu. Meunyoe neuhôi ya ayyuhalladzina amanu hanya jeuet keu iman, kan meurumpok lam Quran, "Wa la tamutunna illa wa antum mu'minun." Pat toh beda mukminin ngon muslimin Teungku. Mukminin, Allah neupeuwajéb seumayang, hana geutulak. Allah neupeuwajéb puasa, hana geuingkar. Allah neupeuwajéb zakeuet, hana geukheun kon Teungku. Tetapi Allah neuyue seumayang, hana geupeubuet. Nyan beda Teungku. Jadi sama dengan iman itu tasdik bil qalb. Sedangkan Islam amal bil jawareh kan. Ha, jadi meunyoe nan ureuëng nyang meuaku na seumayang hana peubuet, ureuëng mukmin nyang kan nyoe Teungku. Meunyoe sampai habéh umu teuh dalam akmal, karena geupeugah wala tamutunna Teungku. Tapi tanyoe kata mata tapi mantong mukminin. Man untông-untông cit, harap untông adak na adeueb dari babi na adeueb, untông tamong syeuruga cit. Meunyoe deukeue adak meunan mantong ka jih, ya alhamdulillah, ada pun Teungku. Ha, inilah takalon teuk dalam Al-Quran, Allah Taala neuhôi teuk. Na bahasa mukminin, na bahasa kira-kira jih amanu, dan na bahasa muslimin, dan na bahasa nasu Teungku. Ya ayyuhan nasu. Ha, nyan hana mukmin, hana muslim. Tapi meunyoe ya ayyuhan nasu, u'budu Teungku. Ha, u'budu, ka peugét droe keu ureuëng mukmin dilée. Ya ayyuhan nas, nyan ureuëng biasa Teungku. U'budu, peugét droe keu ureuëng mukmin dilée Teungku. Patéh lôn. Ban ka patéh lôn, ka jeuet lôn keu, apa nan, ka jeuet lôn keu po, ka jeuet droe keu hamba. U'budu Teungku. Alian teuh lheueh jeuet nyoe ureuëng mukmin, geuhôi teuk, ya ayyuhalladzina amanu Teungku. Baru kutiba alaikumus siyam Teungku. Hai teuma lam Teungku, ya ayyuhalladzina amanu. Ah, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Tapi lôn bi thée bak droe keuh, ka wék-wék jeuet laju, tapi meunyoe kawoe bak lôn, bék ngon amanu Teungku. Pakri beuna muslimin. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Meunyoe tatujan umpama thon 2028 kiamat maté, jinoe jeuet bak awai mantong bak imah na payah nyoe. Tapi karena hana tatujan, maka dengan sendiri jih hanjeuet teupisah meutinggai, tapi imani ngon Islami. Ya. Wa amma burhanu wujubil amanah lahum alaihimus salatu wassalam fali'annahum law khanu bi fi'li muharramin aw makruhin lanqalabal muharram awil makruh ta'atan fi haqqihim alaihimus salatu wassalam. Juga yang pertama adalah sifat yang kedua yang na bak Rasulullah adalah amanah. Makna amanah nyang ka na likot, yaitu tidak pernah melakukan pekerjaan yang mamnu. Hana neupeugét buet nyang teularang. Itu amanah nangku. Beda ngon amanah geutanyoe nangku. Amanah geutanyoe ijok lé gob, troh tajok lagée yue. Ie peutéh jipeuna jipeucaya lé gob, troh tapeubuet lagée yue. Nyan amanah nangku. Tapi amanah yang menyangkut dengan makna sada amanah itu bakri, tidak pernah jatuh di dalam kira-kira barang pelanggaran. Salah satu daripada pelanggaran itu adalah pelanggaran yang menyangkut dengan manusia, dan yang kedua pelanggaran yang menyangkut dengan Allah. Meunyoe meunan, makna amanah hana pernah jatuh sulit, adakala sulit dengan Allah, adakala sulit dengan manusia. Sulit ngon Allah bakri, itu juga hana amanah. Sulit ngon manusia, itu juga dengan hana amanah. Sehingga geutanyoe takheun, ureuëng nyang biasa hana troh jok atra gob takheun nyan pengkhianat. Pengkhianat peue? Barangkapeue lé. Adakala pengkhianat harta gob, adakala pengkhianat perkataan gob, adakala pengkhianat agama, adakala pengkhianat negara. Tapi saboh teuk, adakala pengkhianat yang menyangkut dengan agama nangku. Pengkhianat agama adalah kerja barang yang terlarang menurut agama. Pengkhianat dunia adalah mengerjakan di luar garis dunia. Itu pengkhianat. Jadi, meunyoe meunan adalah bak Nabi hana sifat tersebut. Karena apa kan? Karena bak Nabi na sifat amanah. Sebagai bukti bak Nabi nyan na sifat amanah. Na sifat amanah itu droe Rasul peugah. Inan droe Allah peugah. Sadaqa abdi. Adapun untuk tateumé beuna nyang na bak Nabi, nyak tateumé amanah bak Nabi, payah neupeugét di Teungku, yaitu wujub burhan wujub amanah. Meunyoe burhan wujub amanah itu, tabicara-bicara burhan lam kitab geutanyoe, nyoe jareueng geualih burhan itu adalah burhan nakli, jareueng. Tapi entah ka galih burhan, tetap burhan akli nangku. Nak tempo nangku. Toh dali, toh bukti Tuhan sidroe. Entah geualih toh bukti burhan nyoe kon keu dali nakli, kon innani anallah, kon qul huwallahu ahad. Tapi yang memang kebiasaan jih burhan dali akli nangku. Meunyoe meunan adalah nyang neupeugét lé Teungku dali akli nangku. Untuk beutôi Nabi dua boh dali. Untuk beutôi Allah dua boh dali. Saboh dali nakli dan saboh teuk dali akli. Dua boh dali kon peukong saboh lé dua, kon peukong leumui dua lé leumui sa. Meunyoe ipeukong leumui sa lé leumui dua, sama dengan di jih nyoe sangat salah. Sangat salah. Allah ka neupeugah Muhammad Rasul itu beutôi, nyang peugah Tuhan. Hana lom gét kong meunyoe kong jipeubeutôi lé ureuëng nangku. Aneh nangku. Tutoe Allah jipeubeutôi lé ureuëng barô kong. Pane ék patéh nangku. Barô ék tapatéh tutoe ureuëng neupeubeutôi lé Tuhan, nyan barô nyoe nangku. Jadi berhubung karena nyan tauhid nyang tanyoe meurunoe nyoe pakai dali nakli sama dengan sia-sia je pakai nangku. Meunyoe nyan alasan, tetap kena ujong nangku. Meunyoe alasan dali nakli, dali akli untuk peukong dali nakli, nyoe nan nyoe. Tauhid nyang kana bak geutanyoe top buku, bahkan jamah reuloh. Tapi kon nyan geupeugah dali akli nangku. Dali nakli, dali akli kon untuk peukong dali nakli nangku. Dali nakli untuk pasti na. Ék na, ék hana. Ék nyoe, ék kon. Neujaweueb lé Tuhan, nyoe ka pasti. Ék na ragu, beu dalé. Sesudah Allah memberi jawaban na atau hana, nyoe atau hana, kon, apakah barang nyang ka neupeugah lé Tuhan na, akai jiteumé na? Meunyoe hai teumé na, gohlom aman. Pakon, masa-masa bisa jadi ragu. Meunyoe ka iteumé na, baru aman, karena adalah keyakinan sidroe ureuëng kon deungon karena na, tetapi keyakinan sidroe ureuëng deungon karena ka iteumé na. Muphom Teungku? Tapeugah keu ureuëng bak aneuk miet hana that até Teungku. Teungoh imat lom capli, tapeurasa bak bibi jih teungoh teujok lom, hai tem Teungku. Pakon? Karena ka iteumé nyoe bi keu ureuëng Teungku. Nyoe nan dali nakli untuk pasti na. Dali akli untuk iteumé peue nyang ka na Teungku. Ha, nyan pai tikrek Teungku. Nyan bèk jeuet keu peue nyang ka ipeugah lé ureuëng peugah Teungku. Ayo pakai tauhid Teungku. Meunyoe dali akli untuk peutamah nyak peukong barang nyang ka na, nyoe lagèe ureuëng peugah, hana dawa ambil hukum. Tapi dali akli kon untuk peukong dali nakli Teungku. Pakon keu jeuet kon untuk peukong? Keupeue geutanyoe teuka nyang meuteumèe ateueh tutoe Tuhan Teungku? Tajak peukong barang nyang pasti ngon barang nyang jeuet nyoe jeuet kon Teungku. Soe deungoe Teungku? Tetapi peue cit dali nakli untuk subut, sedangkan dali akli untuk isbat ma sabata. Nyak iteumé barang nyang ka subut Teungku. Nyang Teungku nyang deungoe beuet pih ingat Teungku. Nyang meuteumé lam kitab singoh sira beuet, alhamdulillah, dan troh keunan ka na awai beukai Teungku. Ha, jadi meunyoe meunan, dali akai jiteumé barang nyang ka na. Kon dali akai jipeukong lé jih barang nyang ka lheueh na. Berhubung jiteumé barang nyang ka na, maka barulah troh tingkat geutanyoe kepada makrifah. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Taakui lé geutanyoe capli keu ureuëng, antée takab bak bibi, bit keu ureuëng, ka iteumé lé akai, ka makrifah Teungku. Jadi tingkat nyoe keuh baru meumada. Meunyoe nan, mau tidak mau, kitab tauhid wajéb pakai dalil akli, pakon bèk ragu. Pakon keu nyan ragu? Karena ka iteumé masam bak boh limeng tapeugah masam, ka iteumé keueung bak capli tapeugah keueung, ka tameuteumé mamèh bak saka tapeugah mamèh. Ureuëng nyang hana geurasa mamèh, geurasa keueung, geurasa memang nyang menyangkut deungon masam, geuakui mantong na lhèe peue bak lhèe macam. Mandin na brat, ubé na rayeuk, ék nyoe, ék kon, mantong memon. Jadi jangankan ragu hana mamèh bak saka, sang-sang na mamèh jeuet bak tauhid nyoe. Nyang keujeuet sama dengan neupeugét hukum dari tauhid akli dan nakli itu Ahlus Sunnah pakon? Karena di samping meyakini ada, lalu kemudian dia dapat menghargai dan dapat merasa ada. Tateupeue na keueung dan tarasa keueung. Ha. Ka sigoe nyoe. Pakon payah tarasa keueung nyoe? Meunyoe tateupeue keueung teungoh memang tapeugah nyan teuingat nyoe. Bèk toe-toe ngon capli keueung keuneuk. Anté hana toe capli meuingat teuntang keu keueung nyoe. Tapi meunyoe tarasa keueung, padum minèt nyang na pri nyoe. Tacok tapli, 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 capli bak bibi. Padum minèt nyang hana teuingat ngon keu keueung nyoe. Seulama mantong keueung, seulama nyan mantong teuingat. Ma ék keueung sabe nyoe bak capli. Nyoe capli, Allah ék na putôh pré ngon nyoe. Ah, meunyoe nyan, maka inilah nyang geupeugah payah deungon dalil akli. Bèk na meusiat pri teuingat Allah. Ha, nyan ka abéh huköm nyoe. Ha. Nyan meunyoe ureuëng meurunoe ka trok bak keutoe dah. Meunyoe pih hana jitem huköm, ulang lom dah. Nyoe hikmah pakon geuyue beutôh bak tingkat dalil akli nyoe. Meunyoe ka iteumé, maka dalam makam akidah geukheun teuk, itulah makam ilmi ngon makam adalah musyahadati. Makam ilmi dan makam syuhud nyoe keuh makam tinggi kheun. Makam ilmi tateupeue Tuhan kira-kira kaya. Makam syuhud geurasa Tuhan kaya. Makam tinggi, makam ilmi geuteupeue Tuhan sidroe. Makam syuhud geurasa Tuhan sidroe. Meunyoe tateupeue Tuhan sidroe, teulalé teuingat that. Dia peugah sigoe, "Oh, nyoe." Tapi meunyoe teurasa ho nyang tajak, ho nyang tajak, sidroe, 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 sidroe. Meunan cit tateupeue na, ho nyang tajak deuh na, ho nyang tangieng, tangieng bak kayèe na Tuhan. Tangieng deh na Tuhan, tangieng deh na Tuhan nangku. Tetapi peue makna na nangku, kon meutipèk dan meuikat Allah bak kayèe tersebut. Nyan ka makam syuhud. Karena Nabi lau khanu bi fi'li muharramin, sangkira na Rasul itu melakukan pengkhianat, ya kan? Ngon peue khianat, dengan peubuet buet hareuem, ya. Nyan peue bahasa kitab nyan? Kreueh bahasa kitab nyan. Ureuëng peubuet hareuem geukheun pengkhianat, ya. Na le pengkhianat nyan? Padum persen nyan pengkhianat agama nyan? Seb jai. Ha? Dia kan kena. Macam jiban aku, lôn na roh lam kawan nyan keudroe teuh roh. Sama dengan minah. Lôn hana roh, alhamdulillah. Karena hana roh neupeusiblah di Tuhan aku. Man berhubung hana teuteupeue sang-sang geutanyoe kon pengkhianat hana pun. Tapi nyan gohlom aku. Lau khanu, andai kata bak Rasul na sifat khianat. Ngon peue khianat? Khianat bi fi'li muharramin. Ngon geupeubuet-buet hareuem ka geukira pengkhianat bak Nabi. Nyan Nabi hanjeuet na sifat hareuem. Au makruhin aku. Maya dia geutreng na leubeh lam hana meusidroe bak Nabi. Atau makruh, keuneuk peuriksa jinoe bak droe ureueng nyang hana buet makruh nangku. Meusidroe hana nangku. Bapak nyang teuseutôt makruh, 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 makruh mandum nangku sajan nangku. Sama dengan pengkhianat, cuma kurang berat. Kurang berat nangku. Sudah. Meunyoe Nabi na neupeugét barang hareuem dan neupeugét barang makruh, lanqalabal muharramu awil makruhu ta'atan. Sungguh barang hareuem dan barang makruh jeuet keu taat, pakon karena Nabi neukirém neubuet taat. Sungguh hareuem dan makruh itu taat pada hak alaihi salatu wassalam. Pakon keu jeuet-jeuet nyang keu taat? Li'annallaha ta'ala qad amarana bil iqtida'i bihim. Karena geutanyoe neupeukheun lé Tuhan, hai manusia, ka ikot Nabi. Meunyoe gata tagalak keu lôn, maka tayue ikot Rasul. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Na sayang neuh keu Tuhan, neukheun lé Nabi, sayang. Nyoe nan neuseutôt jalur beurah. Di Tuhan ka neuyue seutôt Nabi, meunyoe bak Nabi na hareuem makruh sama dengan ka seutôt mantong Nabi karena bak jih na makruh. Hana mungkin Allah Taala neuyue bak buet salah nangku. Karena pakon? Karena Allah Taala itu memerintah ia akan kita sebagai hamba-Nya dengan mengikuti dengan mereka itu Rasul. Di mana kita ikuti? Fi aqwalihim, adakala di dalam perkataan, wa af'alihim, dan adakala di dalam perbuatan. Allah neuyue seutôt Nabi bandua pat, qaulun dan fi'lun. Tetapi nyang jeulaih ilée bak qaulun neuyue seutôt. Bak fi'lun neuyue seutôt nangku cit bandua pat. Kon bak fi'lun neuyue seutôt mantong nangku. Nyang neuyue seutôt adalah bak qaulun nangku. Meunan sang dalam Al-Quran. Apabila Allah Taala neuyue sidroe-droe manusia dah, neuyue lé Allah Taala bak hamba neuh, neuyue lé Nabi bak umat neuh, maka ma amartukum fa'tu. Meunyoe barang nyang ka lôn yue tapeubuet. Wa ma nahaitukum antahu, meunyoe ka lôn tham tapiôh. Meunyoe nan peue atra tapeubuet, na neuyue Tuhan, na peubuet. Peue atra tapiôh, na neutham lé Tuhan, na piôh. Hana meudaleh, peue atra tapeubuet, na neupeubuet Nabi. Peue atra tapiôh, kira-kira na hana neupeubuet Nabi. Nyoe nan geutanyoe taikuti Rasulullah adalah peue nyang neuyue tapeubuet, peue nyang neutham tapiôh. Kon taikuti peue atra nyang neupeubuet tapeubuet, peue atra nyang hana neupeubuet bék tapeubuet. Kon. Kon meunan nyang neuyue nangku. Rasulullah hana neupeubuet buet nyan nangku. Geutanyoe bék tapeubuet. Rasulullah neupeubuet buet nyan, geutanyoe tapeubuet nangku. Nyoe meunan rumus jih kon. Na neuyue lé Tuhan, lé Nabi, neuyue peubuet. Hana neuyue, hana peubuet nangku. Neutham, piôh. Karena buet Rasulullah yue keureuja, piôh, tham, piôh. Antara dua pun na buet Nabi nangku, yue han, tham tan. Kiban dua goe? Meunyoe nyang neuyue tapeubuet, nyang neutham tapiôh, hana yue hana tham. Yue hana, tham hana nangku. Kiban dua goe? Ka nyan keuh. Ho tamé, tapeubuet peue bék. Tapeubuet hana buet Nabi. Tapiôh kira-kira jih hana tham Nabi nangku. Nyoe keuh nyang tamong dalam banteng toh bak tingkat nyoe, nyoe keuh inoe iduek hadis, "Man ahdasa fi amrina." Man ahdasa kira-kira. Man ahdasa sunnatan hasanatan kan? Man ahdasa sunnatan sayyi'ah. Nyan keuh jih nangku. Man ahdasa sunnatan hasanah. Soe nyang peugét saboh buet nyang buet nyan gét. Makna buet nyang gét, Nabi hana neupeubuet dan Nabi hana neutham. Neupeubuet hana, neularang hana. Kemudian dan nyang teuk. Meunyoe tapeugét nyan ho muara jih keu gét, keu gét na pahala, na laksanakan. Ancak tapeugét barang nyan keu brok, Muwoe keu brok desya, desya, piôh. Ngon nyan seumasa udép Nabi, padum goe na neupeugah mulod? Meusigoe hana. Padum goe na neutham? Keu kiban neupeugah? Tapiôh hana neutham, tapeubuet hana neuyue nyoe. Oh, tamé nyoe. Ha, barô tapeubuet. Oh, tapeubuet nyan ho muara. Ban tapeubuet nyan meusapat buet maksiet, peugöt piasa nyan ka teumasok sai'ah, piôh. Watèe tapeubuet buet nyan mengarah kepada kebajikan. Aneuk yatim tabi khanduri, makanan nyang gèt, bantu fakir miskin. Laksanakan amal nyoe. Peue nyang hana geupeubuet Nabi nyoe? Nyoe ka diyue khauri mulod. Oh, na khauri ka na tu nyoe. Terkecuali karena dari Rasulullah neutham. Ya sudah, itamong dalam ma nahaitukum. Nyoe ka itamong dalam ma nahaitukum, teuntèe fantahu. Karena geutanyoe diperintah lé Allah Taala kepada Rasul bil iqtida'i bihim fi aqwalihim wa af'alihim. Wa la ya'muru ta'ala bi muharramin wa la makruhin. Tapi Allah tidak pernah memerintahkan umat Nabi dan hambanya dengan melakukan dan mengerjakan barang yang terlarang, baik larangan haram atau larangan makruh. Wa hadza bi'ainihi huwa burhanu wujubis salih. Ini bukti yang menyangkut, burhan yang menyangkut dengan amanah. Burhan nyoe sekalipun jeuet keu burhan kira-kira tabligh. Toh dali sadak ka lheueh. Toh dali amanah ka lheueh. Toh dali tabligh hana payah mita dali. Dali nyan jeuet keu dali jih. Nyoe nan kalau bak amanah, meunyoe Nabi na khianat, meunyoe bak Nabi hana tabligh, sama dengan na nyang hana neupeutroh, neusom. Adakala hana neupeutroh keseluruhan, adakala hana neupeutroh sebahagian, adakala hana neupeutroh ka lagèe geupeutroh. Sunggoh kira-kira jih pokok Rasul ka neuyue ikuti lé Allah geutanyoe, padahai Nabi na dua ploh buet nyang neusom. Teuntèe neuyue ikuti ureueng nyang som. Artinya Nabi neupeutroh bak geutanyoe ka lagèe neuyue, sama dengan geuyue ikuti lé Allah Taala keu Rasul, padahai nyang neuyue kon lagèe neuyue peutroh. Ban dua-dua tersebut itu adalah mustahil bak Allah Taala. Meunyoe meunan, dali burhan yang menyangkut burhan akli meuikat dengan tabligh, itulah burhan akli yang meuikat dengan adalah amanah. Beda pula dua jih nyang ka na nyoe dengan burhan yang menyangkut dengan sadak. Burhan sadak sudah jelas, burhan amanah ka lagèe amanah tabligh, amanah sadak amanah, dan burhan tabligh itu juga sama. Adapun burhan yang menyangkut dengan sadak itu sudah na penjelasan di likot, beda bacut dengan burhan-burhan yang ka na bak watèe dua, bak dua perkara tersebut. Sudah. Kajian inoe, orang dapat beuet lagi, kajian inoe.